Syr. Roedd gyda ni gwrcath coch pert i gael ddoe. Heddiw, ei le nid edwyn ddim ohono ef mwyach. Roedd gyda ni fel teulu bobos gydenyn i swper nithwr, ac fe roesom yr esgyrn fel arfer yn y bin. Honno tu allan i'r tŷ ers pythefnos yn disgwyl y lori sbwriel i ddod hibio. Does dim angen dweud i bod yn orlawn. Fe ath chwant a chwilfrydedd y cwrci yn drech na'i gomon sens am y tro. Fe dwriodd i'r bin ac fe dagodd wrth lyncu asgwrn cefen ysgydenyn. Rwy'n anfon y bil i chi. Gwerth y cwrcath ar ben y farced 5 punt. Ac mae John ni'n dweud na fi ddim rhaid i ni dalu capital gains tax arno. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n bod. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n bod pam na fioch i heibio, pryn na yw dynion y lludw yn y ffliw neu ar streic, ond credwch i fi, mae na le ofnadw yn stryd ni. Dyn ni ddim wedi cael winc o gysgu ers wythnos. Cyn gyntyd a bod gole'r stryd yn mynd allan, mae cwn y fro yn crynhoi i gymynfa'r bins. Agorir y cyfarfod gan glep y ceiadon ar y tarmac. Fe dilynir gan y percussion band a ddiniau John West a Haynes Baked Beans yn arwain y gyddorfa. Erbyn i ni gyfarwyddo hyn a dechrau mwynhau'r melodi, fe ddaw brwydir y cwn, oer nadau a chyfarthiadau a bowiadau nes bod pob seren yn mynd o dan gwmwl. Gorfod i John ni godi echnos i wahanu al session number 5 a poodle number 3 a oedd yn ymladd am stais Mrs Jones number 4. Gan gredu mae asgwrn blasus oedd, gan iddo fod yn y bin o dan y tin corn beef. Mae nerfen ni gyd bron a mynd yn rhacs, a mae'r drygist yn gwneud i ffortiwn ar y pils rydyn ni'n gorfod i prynu. A pheth arall i chi, mae hen ysbryd cas wedi dod i'r stryd. Dyw Mrs Evans number 6 a Mrs Davis number 7 ddim wedi cael clonc dros glawdd yr ardd ers wythnos. Pob un yn gwadu, mae dim hi oedd perchen y botel whisky wag oedd wedi cwmpo allan o'r bin un dyrnod. Ac mae Mrs Williams number 8 yn danod i Mrs Hughes number 9. Mae taflu hen set o ddannedd gosod i'r bin nath hi, a dim ni colli nhw pan gwmpodd i'r môr yn Porthcawl. Fel y gwedodd hi mwyn cael set newydd am ddim. Mae pob sgerbwd wedi dod mas o'r cypyrddau'r stryd, a dos gyda ni ddim cyddfan na chyfrinach mwyach. Mae na ddamwain wedi digwydd hefyd. Roedd John number 10 wedi bod allan yn caru. Ac am i fod e'n hwyr yn dod adre, roedd e'n dod yn rhad i sanau, yn lle bod hen wraig i fam yn ei glywed e. Fe roddodd gam gwag ac fe ath i sowdl e'n sownd mewn pot jam oedd wedi cwmpo allan o bin number 9. Gorfod galw'r doctor am 1:00 y bore. A dim yn unig roedd sowdl John yn goch, ond roedd nes lan yn goch hefyd erbyn nhw fam orffen ag e. Dyma rai o'r pethau i chi wedi achosi trwy beidio crynhoi'r sbwriel am bythefnos yn y stryd ni. Os na fyddwch chi wedi bod erbyn drenydd, fe fyddwn ni'n eich siwio chi. Mae John ni yn dweud y gallwn ni wneud hynny yn ôl deddf yr iaith Gymraeg, am nad ych chi wedi rhoi dilusrwydd cyfartal i'n stryd ni a strydoedd eraill y dre. Credwch chi fi. Rydych chi'n siŵr wedi farhau mewn sach lian a lludw. Ydwyf heb ragor o wast, Mary James.